Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve vahidun lirruba'iyyil mücerredi. Binanın terkibinde buraya gelmiştik. Vav-i iptidaiyedir. Vahidun mübtedadır. Lirruba'iyyi li harfi cerdir. Rubai mecrur. Car mecrur mutalaka hasela ve hasun. Vahidun için haber oluyor. El mücerredi o er-rubai için sıfattır. Ve huve vav-i iptidaiye huve mahallen merfu' mübtedadır. Babun huve için haberdir. Vahidun da babun için sıfattır. Veznuhu mübteda uhu mahalle mecrur mudafun ileyhi fe'ale la yufa'lilu fe'aleleten ve fi'lalen lafzı veznu için haberdir. Mevzunu mübteda hu mahalle mecrur mudafun ileyhi dahrace yudahricu dahreceten ve dihracen lafzı mevzun için haber oluyor. Ve alametuhu vav-i iptidaiye alametu mübtedadır. Uhu mahallen mecrur mudafileydir. En nasibe ve mazdariye yekune fi'l nakıstır. Madi takdem merfu'un ismidir. Hi mahalle mecrur o madi için mudafileydir. Ala erbaati ala harfi cer erbaati mecrur car mecrur mutalaka hasela veya hasilun haber oluyor yekune için. Ehrufin de erbaati için temyiz veya mudafun ileyhidir. Bu en yekune madihi ala erbaat arufin mastar tevilinden alametu için haber oluyor. Takdiri şöyledir. Ve alametuhu kevnu madihi ala erbaati ehrufin. Bişartı ba harfi cer şartı mecrur car mecrur mutalaki hasele veya hasilun haber oluyor. Mahzuf bir mübteda için zâlike. En nasibedir ve masariyedir. Yekune fi'li nakıstır. Cemi'u onun ismidir. Hurufi cemi'u için mudafley. Hide huruf için mudafley. Asliyeten bu yekunenin haberidir. Bu en yekune cemi' hurufi asliyeten mastar tevilinden şartı için mudafun ileyhi oluyor. Takdiri şöyledir. Bişarti kevni cemi'i hurufihi asliyeten. Evet. Ve binahu vav atife veya da iptidaiye. Bina'u mübtedadır. Uhu mahalle mecrur mudafileytir. Li ta'dil li harfi cer ta'dil mecrur. Car mecrur mutalaka hasela ve hasilun. Bina'uya haberdir. Galiben ya mefulun fih yapacağız bu ta'diyet için. Yani fi galibil istimali. Veya da bu li ta'dideki damire hal yapacağız. Ya mefulun fih veya da hal yapacağız. Ve kad yekun vavi atifedir. Kad taklid içindir. Yekun fi'li nakıstır. İsmi içinde müstedil huvedir. O huve de binauya dönüyor. Lazimen de yekun için haberdir. Bu kad yekun lazimen cümlesi lit ta'diyeti üzerine atıftır. Evet. Misalül müteaddim. Misalu mübtedadır. El müteaddi mudafun ileyhidir. Nahu misalu haberdir. Dahrace fiildir. Zeydun faildir. El hacera mef'ulun bihidir. Bu dahrace zeydunul hacera cümlesi mahallen mecrur nahvu için mudafun ileyhidir. Ve misalu atsıl önceki misaluya. Bu misalu mübteda el lazimi buna mudafley nahvu haberdir misalu için. Derbaha fiil zeydun fail. Bu derbaha zeydun cümlesi mahallen mecrur nahvu için mudafun ileyhidir. Ve sittetun vav-i iptidaiye sittetun mübtedadır. Li mülhaki li harfi cer mülhaki mecrur car ve mecrur mutaallaktır hasela ve hasrına haber oluyor sittetuna. Dahracede lafzı mülhaki için mudafun ileyhidir. Burada lafzı kastediliyor. Dahracen lafzı kastediliyor. O lafzı mülhaki için mudafun ileyhidir. Ve yukalu vav-i iptidaiye yukalu fi'li biney meçhul fi'li mudarattır. Biney meçhuldür. Naib faal gelecek. El mülhakum. Bu li hâzi li harfi cer hâzihi mecrur car mecrur mutaallaktır. Yukaluya es-sitti li hâzihi sitti. Orada eğer sizde sitteti ise o ta'yı kaldırın. Çünkü hâzi müennestir. Sitti ondan bedel olduğu için o da müennes olması lazım. Sitti müennese çıkanır. Ama sitteti müzekere içindir. O yüzden o sitteti o ta'yı siliyoruz. Lihâzihi sitti. O sitte hâziden bedel
veya atfu beyan. El mülhaku yukalu için naibul faildir. Bir rubai bir harfi cer. El rubai mecrur. Cer ve mecrur müteallıktır. El mülhakiye. El babul evvelu. El babu mübteda. El evvelu sıfattır. Minha min harfi cerdir. O hada mahallen mecrur cer mecrur müteallıkı hasla ve hasun. İkinci sıfattır el babu için. Fev'ale yufev'ilu fev'aleten ve fi'alen lafzı el babuya haberdir. Mevzunu mübteda hu mahalle mecrur mudaf ileyhidir. Havkale yuhavkilu havkaleten ve hikalen lafzı mevzunu için haberdir. Ve alametuhu vav ibtidaiye alametu mübtedadır. Hu mahalle mecrur mudaf ileyhidir. En nasibe veya masariye yekune fi'li nakıstır. Madi onun takdiren merfu. Yekune'nin ismidir. Hi madi için mudafun ileyhidir. Ala harfi cer erbaati mecrur. Cer mecrur mutalaktır. Hasela ve hasune yekune için haber oluyor. Bu en yekune madi ala erbaati cümlesi mastar tevilinden alametu için haber oluyor. Takdiri şöyledir. Ve alametuhu kevnu madihi ala erbaati ahrufin. Ahrufin de erbaat için nedir? Temyiz veya mudafun ileyhi. Biziyadeti. Demişti bu kitaptaki bütün biziyadet terkibi aynı değil mi? Ba harfi cer ziyadeti mecrur. Cer mecrur mutalaktır. Hasela ve hasuna haber oluyor. Mahzuf bir mutlak için zâlike. El vavi de ziyadeti için mudafun ileyhidir. Beyne iki şekilde yapabiliriz. Beyne ya mutlaka el vaki'i sıfat yaparız. El vavi. El vaviye sıfat yaparız. Ve de beyneyi ziyadete mutlak yaparız. Ziyadet için mef'ulun fih yaparız. El fa'i beyne için mudaf ileyh ve inde atıftır el fa'i üzerine. Ve binauhu vavi atife veyahut da iptidaiye. Bina'u mübtedadır. Hu mahalle mecrur mudafun ileyhidir. Li harfi cerdir. El lazimi mecrurdur. Car mecrur mutalaktır. Hasele veya hasune haber oluyor bina'u için. Lil lazimi. Fakat bak bu fakat terkibini nerede görseniz aynı şekilde yapıyorsunuz ha. Yani şimdi iyi dinleyin. Nerede karşınıza çıkarsa aynı şekilde yapın fakatın terkibini. Fa fasihadır. Bu kat ismi fiildir ve iki şekilde terkibini yapabiliriz. Fa fasihadır. Bu kat ismi fiildir. İki şekilde terkibini yapabiliriz. Yecez ismi fiildir. Mahallen merfu mübtedadır. Faali içinde müstetidir. Entedir. Bimana intehi yani. Son ver. O ente de sedde mesedel haberi. Yani kâme makamel haberi haberine geçmiştir. Bu bir. İkincisi kat ismi fiildir. Aynı fiili emir gibi faali işlemisi entedir. O kadar. Fiil faal. Hani bu mana emir olduğu için, intey manası olduğu için o şekilde yapabiliriz. Nahvu haberdir mahzuf bir mübteda için zalike veya misaluhu havkale fiil zeydun faal havkale zeydun cümlesi mahallen mecrur nahvu için mudafleydir. El babu mübteda. El-thani sıfattır. Fey'ale yufey'ilu fey'aleten ve fi'alen lafzı el babu için haberdir. Mevzunu mübteda hu mahalle mecrur mudafun ileyhi beytara yubeytiru beytareten ve bitaran. Bu da lafzı mevzun için haberdir. Vav ibtidaiye alametu mübtedadır. Hu mahalle mecrur mudafun ileyhidir. En nasibe ve mansariye yekune fiil nakıstır. Madi takdem merfu'un ismidir. Hi madi için mudaf ileyhidir. Ala harfi cer erbaati mecrur cer mecrur mutlaka hasela veya hasilun haber oluyor yekuneye. Ahrufin erbaati için temyiz veya mudafun ileyhidir. Bu en yekune madi ala erbaatu ahrufin mastar tevilinden alametu için haber oluyor. Takdiri şöyledir. Ve alametuhu kevnu madihi ala erbaati ahrufin. Biziyadeti ba harfi cerdir. Ziyadeti mecrurdur. Cer ve mecrur mutaallaktır. Hasele veya hasulne haber oluyor. Mahzuf bir müteçin zalike veya misaluhu. El-ya'i ziyadeti için mudafleydir. Beyne iki şekilde yapabiliriz. Bu beyneyi ya mutlak yapacağız. El-vaki'i o sıfat yapacağız. El-ya'i için veyahut da mutlak yapacağız. Bu ziyadet için mef'ulun fih yapacağız. El-fa'i mudafleydi beyne için. Vel-inde atıftır. El-fa'i üzerine. Ve bina'uhu vavi atife veyahut da iptidaiye. Bina'u mübtedadır. Hu mahalle mecrur mudaf ileyh lit ta'diyeti cer mecrur mutlaka hasela ve hasilun haber oluyor.
Binağı için. Fakat bak yine aynı terkibi aynı yapıyoruz ha. Fa fesihadır. Kat iki şekilde terkip yapabiliriz. Bir, ismi fiildir. Mahalle merfu mübtedadır. Faali içinden müstetirdir. Entedir. O ente de kâme mekamel haberi. Haber yine geçmiş. İkincisi kat ismi fiildir. Faali içinden müstetirdir. Entedir. Bu kadar. Nahvu haberdir mahzub bir müteceh. Zâlike ve misaluhu beytara fiildir. Zeydun faaldir. El kaleme mef'ulun bihtir. Bu beytara zeydun kaleme cümlesi nahvuya mahalle mecbur mudafileye oluyor. Ey tefsiriyedir. Ey harfi tefsir. Şakka fiildir. Faali içinden müstetirdir. Huvedir. Zeyde dönüyor. O hu da mahallen mansub mef'ulun bihidir. Bu şakkahu cümlesi beytara zeydunil kaleme cümlesinden bedel oluyor. El-bâbu thâlithü. El-bâbu mübtedadır. El-thâlithü sıfattır. Fe'vele yufe'vilu fe'veleten ve fe'velen lafzı. El-bâbuya haber. Mevzunu mübteda. Hu mahalle mecbur mudafiley. Cehvera yücehvilu cehvereten ve cehveren lafzı. Mevzunuya haberdir. Vav iftidaiyedir. Alametu mübtedadır. Hu mahalle mecbur mudafiley. En nasibe masariye yekune fi'li nakıs. Madi ismidir. Takdire merfu tabi. Uhu da madi için mudafiley. Ala harfi cer. Erbaati mecrur. Car mecrur mutalaktır. Hasele ve hasülüne yekune için haber oluyor. Harufin erbaati için temyiz veya mudafileydir. Bu en yekune madihi ala erbaati harufin mastar tevilinden alametu için mahalle merfu haberdir. Takdiri şöyledir. Ve alametuhu kevnu madihi ala erbaati harufin. Biziyadeti va harfi cerdir. Ziyadeti mecrurdur. Car ve mecrur mutalakı hasele veya hasülün haber oluyor. Mahzuf bir mütecin zâlike ve misaluhu. El-vavi mudafileydi ziyadeti için. Beyne iki şekilde yapabiliriz. Ya mutalak yapacağız el-vaki'i, sıfat yapacağız el-vavi için veya mutalak yapacağız ziyadeti ve ziyadeti mef'ulun fih yapacağız. El-ayni beyne için mudafiley ve lam da atıftır el-ayni üzerine. Ve binâhu vavi atife ve ibtidaiye binâhu mübteda ohu mahalle mecrur mudafiley eydan mef'ulun mutlaktır. Mahzuf bir fiil için âda. Litta'adeti car mecrur mutalaka hasele ve hasun haber oluyor binâhu için. Fakat yine aynı terkip burada söz konusudur. Fa fesihadır. Kat ismu fiildir. Mahalle merfum mübteda. Faali içinde müstü ente. O ente de sedden mesedel haberi. Veyahut da kat ismu fiildir. Faali içinde müstü ente. Nahvu haberdir. Mahzubidir. Zalike cehvere fiildir. Zeydun faaldir. El-Kur'an'a mef'ulü bihtir. Bu cehvere zeydunul Kur'an'a cümlesi mahallen mecrur nahvu için mudafun ileyhidir. Evet. El-Babur Rabi'u. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.